ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Mary Jo Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Joel and Annie Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glor Turla, Erlinda Castro, June and Alice Kayanan, John Alfred Kayanan, April AJ, Anika at Aliana Kayanan, Sikat and Almario family, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Sherwin Kililan, Bisel Borlongan, Jane, Freddy, Frances, Rosel, Matt, Sydney, Francisco Jr., Christy, Kenneth, Lay, Aurora, Domingo, Jose Ocampo, Lilibet, Romana Ocampo, Maria Isabel de la Rama, Fritz Domingo, Tina Frado, Froilan Domingo, Prolan, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, Daisy, JM, Mary Claire, Rosario, Renato, Roel Gasa, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Edwin Gasa, Bobet and Lenny Cruz, Sian and Carlian Dizon, Miguel Cruz, Sara Layug, Natalia Garcia, Honor Serrano, Aurora Guanlao, Sel Ocampo, Marlene Bustos, Lilia Isip, Juliet Alfonso, Arsenia Evangelista, Herminia de Leon, Willie and Nena Gosum, Juanito and Maribel Kayanan, Angelito and Amelia Bacani, Joel and Susan Manlutak, Paul and Sel Ocampo, David and Marlene Bustos, Adolfo Garcia, Ray and Remy Bituin, Mark, Jenny and Sky Bituin. Para karing makapasubaling kayaduanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Ofel Mendoza, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Jaili and Justin Hinco, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chrissy Charing, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Renilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Ray Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, John Kevin and Pam, BM Tonton Torres, George and Marilyn Hinco, Eufrosina Aquino, Harold Kayanan, Lara Joyce, Loy, Joy, John Loy, Loy Jr., Monet Maglalang, Alma Ocampo, Edgardo Gasa, Edna Ocampo, Rodel Mañalak, Edward Payumo, Roslyn May Bituin, JJ and Charmaine Bituin. Para king malaguang kapaldanan da ri Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Selenga, Estrelita Soriano, Orit Epstein, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Yoli Tayag, Ricky Lusung, Florencio Lozano, Lota Salenga, Richie Rivera, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Wilfredo Basilio, Tolentino Santos, Jose Castro, Rita Chonco, Anthony Gosum, Nenita Cangco, Consolacion David, Ireneo Canlas, Paulita Gulapa, Lani De Jesus, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Billie Jean Pineda, Emily Nunag, Helen Bocolos, Brigida Lansang, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Sining Tarok, Aldrey Lu and Leslie Pineda, Desiree Dare, Richard and Gilbert Cuenco, Corona Duban, Emerson Manugid, Emiliano Erum Jr. Para king kapayapan ding kaladua da di Alberto, Erlinda, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Jorela, Marisol, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcela, Pasidico Sr., Junior, Jeremy, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Jesus Tayag, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Catalina, Pascual, Ricardo, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, George, Nenita, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Rapi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Jomer, Modesta, Carlos, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Pascual, Catalina, Ricardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Rosita, Eduardo, Reynaldo Serrano, Rodolfo, Cap Chris David, Alberto, Erlinda, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Apolonia, Jose, Pablo, Maria, Bienvenido Sr. and Jr., Irene, Edna, Juanita, Niño, Lisel, Asto, Guadalupe, Andres, David Macmoran, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Tomas, Jeronimo, David, Salvador, Maria, Ato, Sion, Carmelita Sanchez, Prince Lawrence Pangan, Romeo Bitug, Perpetua, Roberto, Andrea, Socorro, Juan Philip, Poleng, Jose, Ernesto, Susana, Nenita Nirik, Anita, Rolly Paul, Bonifacio Dabu, Dolores Bimbo Giao, Jenny Bell, Carol, Oscar, Julian, Nicole, Ising, Lina, Ben, Gilbert, Boy, Let, Joby Carel, Juliet, Jerry, Benjamin, Lito, Jubilin, Generosa Turla, Teresita Dizon, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Roberto, Cristina, Jess, Nestor, Ben, Milagros, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Emilio. At ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Migising na, bengi, palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi, palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, taimtim tang manalangin king Dios, na datang ne sa busal tamu, na e na lalako ing kapanayan at kasalpantayanan karing pusu tamu, at patibayan na ing lugud tamu kaya at king metung at metung. Tahimik tala pung idaun deting malukang intensyon para kaniting kekatamung banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipanigapu mi ing isadia mu sana ring pusu ming tanggap kang Kristo, potang datang yang mitmung ligaya. Makapakirake na ke man sana king bangkete karin banua, ang nunu ya mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Keting bunduk ning Sion, ing Ginung mayupaya, misadya yang metung a bangkete para karing sablang bansa keti king yatu. Bangkete ning pekamanyaman a pamangan at mangamal diling alak. Keti na biglang ipawi ing lulam na ning lungkut a malambat nang tatakap karing sablang bansa. Sintangan ne ning lubus ning Ginung Dios ing kamatayan. Pulisan na ing lua ning balang metung, at ilako na ing kamarinayan a daralanan ning keyang balen king mabilug a yatu. Ing magsalita kaniti, ya ing Ginu. Potang iti mapalyari na, ing balang metung sabian na, ya ing kekaming Dios. Binili mi ing kapanaligan mi keya at linigtas na kami. Ya ing Ginu. Binili mi ing kapanaligan mi keya, at matula kami ngeni, ampon masaya, uling linigtas na kami. Ipamingwa ne ning Ginu ing bunduk ning Sion. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung kekatamung ipakibat. Manuknangan ku king bale ning Ginu, karing sablang aldo ning bie ku. Ulitan taya pu. Manuknangan ku king bale ning Ginu, karing sablang aldo ning bie ku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku. King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. Pakibat pu. Manuknangan ku king bale ning Ginu, karing sablang aldo ning bie ku. King makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Pakibat. Manuknangan ku king bale ning Ginu, karing sablang aldo ning bie ku. Misasadya kung pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalan ku. Bunduk ku king laru keyang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pakibat pu. Manuknangan ku king bale ning Ginu, karing sablang aldo ning bie ku. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. Pakibat pu. Manuknangan ku king bale ning Ginu, karing sablang aldo ning bie ku. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus memebe ya king dagat na ning Galilea. Minukyat ya king metung a talimunduk at saka ya linukluk. Ding tutung dakal a tau minta la kaya, darala ro kaya ring pile, baldadu, bulag, pipi, at ding aliwa pang makisakit. Binili ro king arapan nang Jesus at pepakayapan na la. Mengapamulala la ring tau panakit da karing piping magsalita, ring baldadung kinayap la, ring pile mekalakad la, at ding bulag mengasala la mata, at pinuri de ing Dios ning Israel. Inaus nong Jesus lumapit kaya ring alagad na at ngana, "Malulunus ku karening taung deti, atlu nong aldo kayabe ku ngeni, at ala lang apangan. E ko buring palakuan danupan, magkang mangalilyu la king dalan." Kitang da kaya ring alagad na, "Nukarin tamu kumang sapat a pamangan keti king disyertu para pakanan la ring anti kareti karakal a tau?" "Pilan la ring kekayung tinape?" nganang kinutang Jesus karela. "Pitu la pu," ngarang mekibat, "at mapilan a yasan a mangalati." Pepaluklukan nong Jesus ding tau king gabun. Kinua ro ring pitung tinape ampon ding asan. At kaybat nang pepasalamat king Dios, pemirasu no ring tinape at asan, at binye no karing alagad. Ding alagad pemie ro karing tau, mengan la ngan ring sabla at kinabsi la. At anyang tinipun da la ring alagad ding pira-pirasung mengatagan, pitu lang kaing ding akatmu ra. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Nandin pu atin lang pepalanya kanaku. Matua ne pu i Apu, maygit neng 70, at balamu comatose ne pu. E na na balu, pero mabie pa. Kaybat ke pung linanyan ampong pengadi, ini nga pu, linapit ya, nung pwede na neng paten itang kandila. Sure, ngaku. Ika nang labul, kaybat nang melabul, sabian mu happy birthday, ngaku kaya. Nung pa na pung style, happy birthday. So, lepitan ne pu ing kandila, lebul ne. Makatapulu ne yatang beses linabul. Pababo, pababa, sideways. E ne tuturan ing kandila. Kaya alabul ne rin, ibat happy birthday ngana. Kaybat pukit na naku. Do you think this will be good for Lola? Palage yu pu makasanting para kang Lola ing gewa tamu? E ku pu balu makananu kung explika kaya. Sabi ku, nanu man burianan ning Dios, maniwala ku, yang masanting para kang Lola. Nanu man ing burianan ning Dios para kang Lola, yang masanting para kang Lola. E taya pu lalu niting milagro. Pilan ta neng beses dimdam iting milagrong peparakal no reng tinape ning Ginu para karening dakal a tau. Bayu ita, dadala do ring masakit kang Jesus, neng masakit. E ya pu lalu nanting pamanulu na karing masakit, bista makanyan milyari. Lon ya mu pu itang maragul nang masabal, pamanintindi, interes ning Ginu karing dakal a tau. E na sinabing masakit la. E na sinabing danupan la. Sinabi na pu ning Ebanghelyo, "Malulunus ku karela." Malulunus ku karela. Siguru pu, anyang panaun a ita, alang doktor, alang hospital, alang panulu, so talagang istung mesakit ing tau, miragsan ya mu, mate ne. Nya yan talagang pamangailangan da ring tau kanita, so dadalan da la ring masakit kaya, at uluan no ning Ginu. Uling yang kailangan da anyang panahun a ita. Pero maniwala ku pu, e mu ring masakit ilang interes na ning Ginu. Nune, nung nanung kailangan tamu, uling malulunus ya kekatamu. Minsan pu kanu ating metung taung mengutang king Ginu. Ngara kaya, "Ginu, nung mibalik ka king yatu, mibalik kang pasibayu anting tau?" Minisip ya kanu ing Ginu, linawe ne ing sitwasyun king yatu, at ngana, "Ali," ngana, "nung mibalik kung pasibayu king yatu, mibalik kung anting tinape. Uling dakal karing tau daranup ngeni. Ibalik ku anting tinape." Nung ngeni kaya kutnan taya ing Ginu, nung mibalik ya keti king yatu ngeni, keti Pilipinas, makananu ya kayang mibalik? Anting tau? Ali siguru. Baka e misingit kekatamu. Sikat tangan e. Bisa tangan magsalita, bisa tangan mangandidatu e. E misingit. Mibalik yang anting tinape, ali naman siguru. Milalabas ta naman e. Atin ta naman kakanan, maski makananu. So, makananu ya mibalik ing Ginu ngeni kekatamu? Ano pa ya pu? Mamialungan keng isip ku nandin, nung mibalik ya ing Ginu ngeni, siguru mibalik ya anting kabiasnan. Lon na katamu, ay dugo reng Pilipino. Memurit nong memurit kareng eleksyon. Memurit nong memurit kareng kandidato. Ala nong akarapat king bie ra. Ala nong balung gawan. So, tipa ku karela, magi kung kabiasnan kareng Pilipino. Ban kanita balu da, nanung sukat dang gawan, ninung sukat dang iboto, nanung dapat dang pilinan. Ita, maniwala ku pu, ing pamangailangan ngeni. E, doktor, dakal tana doktor. E, pamangan, dakal tana mialiwang pamangan. Nung mibalik yang pasibayu ing Ginu, mibalik ya sana anting kabiasnan. Lako na ing balu tamu, isipan tamung balu tamu, isipan tamung hustu, isipan tamung karapat-dapat, lako na ngan. At palitan na keng tune nang kabiasnan na sumaup kekatamu, ba tang makaisip hustu, ba tang makapiling hustu, ba tang makagawang hustu. Datang na ka, Ginu, katmuan mu ring utak mi. Amen. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Marvin ampo i Jeng Aquino, para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Renz Louis Nulud, Amelio Nicdao, Jason Kiambao, Elizabeth Kiambao, Onive Bacani, Arceli Garcia, Frank Dimalanta, Hazel Jade Manipor, Raymar Manlutak, Moira Angeli Riza Castro, June de Guzman, Jesselyn Garcia, Ernesto Cortes Jr., Marilu Balahadia, Kingsley Mariano, Tyron Red, Donna Gozum, Carmelita Kayanan, Dominador de Leon, Marlene Nagayo, Nathalia Garcia, Rosario Manabat, Austin John Carlos. At para pu karing kapatad tamung masakit, Eufrasiana Aquino, i Lolita, at para karing kaladua ra ri Juaning Sunglao, Brian Noel Buan, Generosa Turla, para king kapasalamatan nang Kong Tony Mendoza, para pu karing Ladies of Charity. At para kekatamu ngan makatipun ngeni keti, para karing sarili tang intensyon, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, e mu ring atyan mi ilang pakabsian mu. E mu ring pusu mi ilang kakatmuan mu king kekang lunus. Nune pati ing buu ming pangatau, ring utak mi, katmuan mu la king Banal mung Espiritu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing pampang na ning lolokan, tulisan ning mamiya, malapit ning Ginu, kayang mapasyag, migising kayu't datang kayang daralan, balitang masanting ning Ari ding ari. Linisan la ding pusu yu, bininyagan, kekayu Kristo milub ya king kayang panyata. Uling ika ing kaligtasan mi, O Ginu, e kaming sangkuman at kayablasan, misan pabalayan mu ke kayang aslagan, at ing yatu king lugud na ning Dios Kabuayan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang iting ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patanat a daun king kekang ikarangal, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya, aleluya. Ngeni pu, anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, peace be with you pu. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. ing dalan, Ginu, malapit ya, kaniting panaun ning kayang panyatang, bunduk patagan la, bunduk tambakan la, sarili isadya ban kaya tanggap la. Datang yang mengabus, Anak ning Dios tinugus, ing tau mekisaup ban ing ikabus, ing sablang dewakan, pati kasalanan, ban apilarinan, minunang kasiyan. Gising ka, o tau, Ginu malapit ya, kaniting panaun ning kayang panyatang, suyu mu sadya la, kalamlaman mu la, kekang panenayan ngeni atyu na ya, sadyang pangatau, ngeni ilukas ya, magbayu na ka sa ban kang Kristo mira, pakamalan mu sa, alam nang daralan, alam daralan na, kekang kaligtasan. Manalangin tamu. At para pu karing sarili tamung intensyon, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Atin tamu pung Holy Hour keng Biyernes, mumuna ing Biyernes, bayu misang alas 5:30. Sabadu pu, uling first Saturday, atin tamu pung misang alas 6 ning abak. Pakisabi pu, ala pang mag-park king paradahan, uling pipinturan do pu reng gulis, bayung gulis para paradahan pu, para parking. Ita mu pu, salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Laun na, kapatad, migising na, ing kaligtasan mu malapit na, malapit kesa kanitang minuna, minuna ka.